Bueno, el día íbamos a hacer una fogata y ahora le voy a enseñar cómo hacer una. Lo que vamos a necesitar va a ser tres tipos de maderas. Las más pequeñas, estas son las medianas y estas son las más grandes. Luego acá tenemos la base, que va a estar compuesta por estos dos troncos. Y acá en el medio tenemos todo lo que será el incendio. Se va a hacer ahí, el pasto seco en realidad sería. Y yo puse una madera ahí atrás para que no me corra tanto viento de la parte de atrás del fuego, si no se me puede apagar. Lo primero que vamos a hacer es poner estas ramitas, las más pequeñas, sobre la base. Y ahora lo que vamos a hacer es prender el fuego, yo utilizando un encendedor. Hay mucho viento ahora, se me apaga. Tenemos un rato. De poquito se va prendiendo. Ahí de a poco se va prendiendo. Vamos moviendo un poquito las maderas. Ahí de a poco el fuego se va haciendo. Lo que tenemos que conseguir es que el fuego llegue a las maderitas de acá arriba. Vamos corriéndolas, si no, digamos que se mueve un poco el... Y una vez que el fuego va creciendo, le vamos agregando las ramas medianas. Que estas ramas, al ser más gruesas, va a ser lo que nos dé la brasa. Podemos poner un poquito de ramita seca que yo tenía acá al lado, acá arriba. Así el fuego llega a ellas y el fuego se agranda un poco más. Y bueno, una vez que el fuego se va agrandando, le vamos agregando los troncos más grandes que tenemos acá. Ahí. Vamos girando alrededor del fuego, viendo qué parte nos queda sin prender. Pero bueno, de a poco este fuego nos va a conseguir para hacer la fogata. Y bueno, acá terminamos el video. Hasta luego.